Datang be. Wah, kayu bodohan, kayu cendana, lu tipu aja apa pakai dasi. Mohon maaf, abang ada rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat sini kudu permisi. Jadi kalau lewat kampung sini kudu permisi be. Sebelah ini ada apa? Betul be. Be, sebelumnya saya minta maaf kalau kedatangan saya kagak ngenakin hati saudara di mari. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Be, orang tua umpama keramat kalau kita ngomong sama dia jangan pernah nyakitin hati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Kalau diterima tentu diterima bang ya, apalagi niat baik buat silaturahmi. Cuma abang kudu tahu bang, kalau makan buah kenari, apa jangan terang ame biji-bijinya. Nih kalau abang udah niat mau kemari, kita pengen tahu apa tujuannya. Emang kagak dikasih tahu. Nah, kali nyari kontrakan ya, di sini banyak kontrakan kosong. Ah, belum, nah, Be, kata pengantin, kata Bang Anang katanya ada siang, ada malam, ada bulan tentunya ada matahari. Kalau bukan ada antara gua Febi yang ada di dalam nggak bakal ya Bang Anang orang tuanya jauh-jauh datang kemari. Nah, lu lantaran siapa bang? Febi, Oh, Febi. iya. Tapi nggak kelihatan apa? Oh. Taruh dulu bang, namanya Pom Pepi di sini ada tiga. Bener. Lah, Pom Pepi tukangnya Pom Pepi juga. Ada lagi Pom Pepi yang dagang gado-gado. Tadi dulu Pom Pepi anaknya siapa? Baby, baby. Pom Pepi anak siapa nggak tahu. Harus tahu dong bang. Oh. Salah ya, Pak, ya? Oh benar, kita tahu kalau orang belum ajaknya. Namanya kalau berdua kita dulu. Nah, Grogi dari semalam mikirin. Bang, kagak salah abang beli lemari tapi saya kagak ada anak kuncinya. Kagak salah bang datang kemari tapi saya Pom Pepi udah ada punya. Dari punya. Ada punya bang. Bang, Oh, mau tahu yang punya bang? Hah? Deh, Aliando deh, tuh. Ayo. Nah. Be, kata Bang Anang katanya itu ukuran kita ukuran Islam saya ngajiin. Biar kata Pom Febi udah ada yang punya kagak ngerti nih hari mesti jadiin. Tetap dijadiin. Ya tetap dijadiin be. Pengen masuk juga. Iya. Pengen duduk di salingan. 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 Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masake. Nih, ayah punya palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelum abang penuhi syarat-syaratnya. Jadi kalau mau masukin Pom Febi ada syaratnya be. Gak gampang bang, Pak Suparman dididik dari tinggi sampai gede, sekolahin, ya kan, ngedidik, main comotnya goblok ya Pak ya, main comot aja syaratnya. Jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Ada palang pintunya. Ada palang pintunya. Be, jangan kata palang pintu, palang kereta kemarin Bang Anang geragotin. Kalau emang syaratnya sampai di situ sampai mana Bang Anang bakal turun. Tetap turutin. Ya, tetap turutin palang tanggung. Baik deh bang, ikan betutu mati ditusuk tadi. Sekarang kepiting menjadi kerangkang di lubang batu. Pasang mata, pasang kuping biar tade. Hadapin ade punya jagoan satu persatu. Mana? Mang ayam. Eh be. Eh bang. Iya. Kalau Papuan ditusuk belati, ada perahu lurus jalannya. Berapa banyak jagoan gue bikin mati. Ini dia jurus pukulannya. Musrik. Wih, musrik. Sik. Udah, tapi kalau Ikan bawal ada di kali, babe jual terpaksa Bang Aneng beli. Musuh kagak pernah dia cari, tapi kalau depan mata pantangan buat Bang Anang lari. Bintang berawan-awan 1001 dihitungin, berapa banyak di sini babe punya jagoan. Nih, jagoan Bang Anang bakal ngadepin jagoan babe satu-satu. Nih, jagoannya. Gua. Mirip, mirip. Eh bang, punya tanah ditanemin sawi, badan basah habis dicangkul. Belum sempurna anak Betawi, kalau kagak bisa main pukul. Pegangan. Pegangin. Kacau. Sek. Musrik. Musrik. Musik. Sek. Baik, asal tahu aja deh. Yang kata begini, dia gini-gini sakti. Oh iya. Kemarin satu kampung jalan-jalan kecelakaan dia doang yang selamat. Sakti-saktinya. Bukan, Apa? nggak diajak. Hilang. Gimana deh? Jagoan Bang Anang udah buka jurus, atau udah boleh masuk? Oh, tak dulu Pak, itu baru pangan sekarang isinya kita adu. Kalau kudu berkelahi, tahu nggak Bang maknanya berkelahi? Bang Anang itu calon kepala rumah tangga, artinya dia kudu bisa menjaga dan melindungi keluarganya. Maksudnya begitu deh. Maksudnya begitu kan buat jagoan-jagoan buat tawuran. Jadi mana yang mesti diadu? Aneh. Mana be jagoannya be? Mana? Eh, manusia silver. Iya. Apa ini dia aja dah. Iya. Lah, saya. Mau berdagang. Lah bukan takut saya mah. Kenapa emang? Beli. Apa? Gua abang gue. Lu mending nyapu nih. Oh, PPSI, nyapu aja, Pak. Lawan, Bang. Hari ini Kang lawan. Lawan. Oh boleh kalau begitu. Mana nih jagoannya Bang Anang? Bener Bang Anang bukan nih? Bener Pak. Anak Asyanti, anak Asyanti. Anak Asyanti. Aku takut begini. Mana nih jagoannya? Mana takut? Nih Bang, nih, Aneh. nih jagoannya. Mesti lawan ondel-ondel. Lah mirip. Eh buset. Mana nih cepetan panas ini. Sabar bu, sabar bu. Kedemo, Tenang kedemo. bu, tenang, santai. Eh, lu jagoannya? Iya. Lu mau ngapain datang kemari? Kamu nanya. Lu mau ngapain datang kemari? Kamu nanya. Buset. Lu mau ngapain? Kamu nanya. Aku mau ngapain kamu nanya? Aku udah aku capek lu ngomong. Kamu udah habis, jangan dah. Iya, bicara gua udah habis nih. Mau ngapain datang kemari? Nganterin Bang Anang buat duduk di bangku pelaminan. Waduh, jadi Bang Anang mau duduk di bangku pelaminan? Nggak salah lagi. Bener? Benar. Eh, lu bilangin sama Bang Anang. Kenapa? Gak gampang dapetin mantan gua. Mantan pacar. Ah, Mantan pacar. majikan. Pantesan muka lu kayak pembantu. Bang Anang mau masuk duduk di pelaminan? Iya. Eh, andai kata dia duduk, bangkunya gua patahin. Ayo amat. Bang Anang, dipatahin bagaimana? Lawan, lawan dia, Be. Tambahin 200, Be. Tambahin 200. Lawan. Lawan. Eh, lu apa jadi begini? Mama, Abang Anang yang kawin, mama yang heboh. makanya. Duduk di ambal, Bang. Duduk di ambal. Duduk di ambal. Eh, ambal yang gua gulung. Gimana Bang Anang? Wah, dia semangat bener udah. Balik lagi, sobek-sobek. Tuh, sobek-sobek. Gua duduk di ubin. Ah, Gua duduk di ubin. lu duduk di ubin. Iya. Ubinnya gua hancurin. Ketentang. Ah, sekalian. Boleh. Di lemari, lemarinya gua hancurin. Di genteng, gentengnya gua hancurin. Ujung genteng. Gua hancurin. Ujung genteng jauh mau sama Tangerang. Bang Anang, gua bilangin sekali lagi sama lu. Pisau belati bersarung tali asap pelan-pelan jangan sampai gompal. Suaranya sampai habis. Nah, ini hari gua nggak mau tau, nggak mau ngerti. Pernikahan Bang Anang mesti batal. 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 Eh, gue mau nanya lu siapanya mau batal-batalin aja. Tak bodo amat gue mau batal. Bang, naik kereta jurusan Tangerang sisik belik berkawan-kawan. Maksud abang? Ini cerita jalannya perang mati menilik masih Bang Anang yang bakal lawan. Bang Ayo Bang Anang maju. Oh, maju. Tunjukin, tunjukin. Apaan kita tunjukin udah? Apaan aja tunjukin? Ya, masa nunjukin yang itu? Gue pikir mau nunjukin kemaluan nih. Gede. Kemampuan atau kemaluan? Kemampuan. Kemampuan. Juragan bagaimana alangin? Hah? Alangin apa bagaimana nih? Udah kasih masuk. Kasih main aja. Kasih masuk. Kenapa? Bang, Hah? gue suruh beli rokok sebatang, ngapa lu beli sebungkus? Maksudnya? Lu jangan coba-coba nantang leher lu, gue kejeput. Wah. Bang, di sana ada Bang Gani, di sini ada Bang Ipul. Maksud abang? Eh, ini hari jangan berani-berani batang leher lu kena gue pukul. Waduh. Bang Anang yang pukul, nggak jangan ngobrol aja. Apa ngobrolin sih? Ngobrol mulu. Sikat. Sikat ya, Bang. Tambahan sepeda, sikat nyari. Eh, lu nego mulu lagi. Kalau namanya aja, namanya jangan Iya, boleh, udah sikat aja. Nggak usah pakai sarung, langsung masuk kantong aja. Gue kabar hijau. Iya, kalau gua dari lampu merah. Oh, ada. Jagoannya kalah. Yang penting pengantin boleh masuk. Yang nyawer semoga berkah. Amin. Amin. Lewat. Oh, satu lagi. Ah, gue belajar kaya lagi. Udah lu perlahi aja, perlahi. Wah, duit tadi gua. Duit tadi peci. Tuh duit. Makan tuh duit. Makan habisin. Bet. Tukeran nggak bang sama yang dulu? Gue jelek tahu duit, enggak, gue jelek tahu duit. Bang, Apa? nampuan jauh di mata. Wah. Jeruk santai buat kuliah. Wah. Eh, itu jangan pada so jago. Kenapa? Gue bantai lu mati telanjang. Waduh. Bang, serabut akar rumput si jajar batang kelor. Maksud abang? Ini hari berapa banyak yang ajakin sambut sini bibi lu gue jontor. Habis gantuk tawon. Bang, jangan lama-lama. Kenapa? Sumbu hitam dibakar buat Maksudnya? Eh, ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Guys! Jangan lanjut, jangan lanjut. Lemparin lagi biar lanjut. Bang Anang mau masuk. Udah 200 saya Bang Anang. Bang, dia baru megang duit ya? Iya, baru Kenapa, pegang Bang? duit. No, apaan tuh pala? Ini namanya ajiannya. Musik. Lama mainnya sini. BPJS ada ya? Ada. Ada ya BPJS ya? Bapak jangan nangkut-nangkut aja, gini aja. Iya, Bapak. Eh, pesan terakhir lu apa? Pesan terakhir gue. Iya. Tanah samping rumah gue jangan dijual. Oh, tanah lu. Tanah orang. Ayo, Bang. Kaki lu udah ada emang apa? Ayo, belajar. Apa? Nunggunya lama. Ya. Bay, ada lagi apa kagak, Be? Udah. Udah, cukup, Be. Udah. Apa emang? Ayo lo, udah gede doang lo. Eh, kita udah aja dah sana. Gimana be? Bambu itu dibikin kale, anak sawangan mati ditusuk. Ternyata jago banget itu pada kale. Sampai abang anak orang tuanya belum boleh mati. Bentar Bang, ini syarat terakhir dan sangat penting nih. Permintaan dari Bapak Suparman. Orang hidup kudu dipuji sembahyang lima waktu wajib dijalani. Kalau penerbangan yang bertahun-tahun bisa ngaji, coba tolong bacain selawat Gus Dur nih. Jadi bapak mau dengar bang? Minimal bisa ngaji ya biar Bapak tahu bahwa calon mantu ini Bisa ngaji benar-benar deh. Islam. Jadi mau dengar bang Anang bisa ngaji. Kudu ngaji Bang.